si ahcun tu hi Chinland Neo office ah ka hin kan hawi a simi kan vun leng lai i biahalnak tlawmpal te kan vun ngei lai. Ka kawi cu pakhatnak bik ah na min le na khua na kan chim kho hnga maw? Keimah ka min cu Salai Van Bawi Mang ka si. Zephai khuami. Cuti si ahcun biahalnak ah vun lut colh ko hna usih law. Chinland Neo i rian a ṭuantu ti ahodah chief editor an tlaihpiak hna cun minung pazeizah dah nan si timi te kha tawifiannak tein na kan chim kho hnga maw? Chinland News ah tu chief editor cu Salai Lungthli Tum Salai Lungthli Tum ti. Si si. Staff taktak hin Laitlang ah hin cun minung pathum pali ah zat kanmah le rian cio ding kan si tikah zapi tein a ṭuan khotu tak hi cu atu tiang ah cun minung pali kan si. Oh, okay, okay. Cun thlakhat ah voi zeizah dah nan chuah khawh? Zarkhat ah hin voi voi ruk kan chuah i nikhat daily in kan chuah. Zarhpini tu cu kan i din. Oh, zarkhat ah voi ruk ti? Voi ruk. Thlakhat ah cun voi 20 le voi nga. Oh, ṭha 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 tuk ṭha tuk. Cun Lailei khuate lei ah hin ti khua zeizah hrawng ah dah nan kuat khawh Chinland Neo hi? Lailei khuate ah hin atu tiang in kuat khawhmi hna cun Hakha le Thantlang peng ah hin khua 30 le khuariat leng an si. Cun cu kong he pehtlai in ti an khuami ramdang ummi cio nih an hlut deuhmi in maw nan kuat hna mah ram chung in a hlumi te an um ma? Atu tiang cun ramleng in a hlumi an tam deuh. Ramchung zong an um pah. Oh, ramchung zong an um ṭhiamṭhiam ve ko ti. Ṭha tuk, ṭha tuk. Cun Chinland Neo hi aho tawlrelnak in dah aa thawk timi te hi tlawmpal te tawlfiannak in Chinland News cu Salai Lungthli Tum nih website in a rak a rak tuah hmasa i hi hnu cun amah tawlrelnak in cozah sin zong ah nawl chuahnak nawl lak in kum 2015 ah khan rak chuahmi a si. Aw, ṭha tuk, ṭha tuk. Cun ti Chinland Neo nih hin nan i tinhmi, hmailei nan i tinhmi hi zei zei bik khi dah siseh timi nan i tinh bikmi khi na kan chim kho hnga maw? Chinland News nih aa tinhmi cu cu kan Laica ṭhancho khawhnak le kan ram ah cozah lei zong siseh zei paoh ah hin a dikmi democracy kan hmuh khawhnak hnga hin biatak tein ṭuanvo a lak i miphun ṭhanchonak le Laica Laiholh ṭhancho khawhnak ah hin biatak tein ṭuanvo a timhmi si cun zei miphun thleidannak pakhat hmanh um lo le party ṭanmi um loin a dikmi kalpi mi a si. Si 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 ṭha tuk ṭha tuk. Cun Chinland Neo hi ti kan theihnak ah vawleicung um Lai mino nih hin online ah kan uar ngai timi comment tete khi kan hmuh pah lengmang. Hihi Chief Editor media lei a thiam ca maw si maw, aa pumpek tuk caah maw si maw, a ruang te khi na theih khawh tawk tein na vun chim kho hnga maw? Hi bantuk online than pek caah Chinland News in kan i lawm. Hi te tein amah Chinland News an uar le thazaang an pekmi hi Chief Editor a rianṭuan khawh tuk ca zong si theng lo. Kan miphun nih Chinland News a rianṭuannak kongah zei kan ti le cu thazaang pek in anmah zong nih an herh vemi si kan ram a ṭhancho khawhnak caah lamkip in thazaang petu zong an um, a ṭuantu zong an um caah hi bantuk in thazaang an pek hi a si tiah ka ruah. Chin miphun an dirpi caah thazaang an pek mi si. Si si si. Cun ti online i mipi nih comment an in comment mi hna a chiatnak lei zong in siseh a ṭhatnak lei zong in an in comment mi hna nan hmuh caan zong ah siseh zeitindah chiatnak in an in comment hna caan ah zeitindah nan feeling um ṭhatnak in an in comment hna caan ah zeitindah nan feeling um timi te khi na kan chim kho hnga maw? Ṭhatnak zong seh, chiatnak zong seh, ruahnak le thazaang pekmi si ko i ṭhat caan ahcun kan i lawm, chiat caan zongah kan i lawm lo si lo, kan chanbaunak te thazaang a kan pekmi tu si. Cun Chin miphun ca an saduhthah herhmi pawl kha hitin hiti deuh in si hna seh tiah kan duh caah a kan chimhmi si ko i a zei paoh thazaang a kan pekmi cungah kan i lawm. Si si si. Thazaang a kan pek lo ahcun soiseltu zong an um lo i tu bantuk chiatnak lei in ṭial zong kha thazaang an kan pek caah a si timi hi kei ruahnak a si. Si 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 ṭha tuk ṭha tuk. Cu ti si ahcun ti media lei kong hi pehtlai in Lai mino nih kan theih a herh ko. Media lei ah Lai mino hi hiti deuh hin kal kho si law kan ṭhangcho lai tiah na ruahmi te Lai mino sinah biacah na duhmi te tlawmpal tein na vun kan chim kho hnga maw? I biacah case theng lo keimah le keimah thazaang i pek zong si. Keimah ka duh ning ahcun Lai mino nih ca rel deuh hna usih. Ca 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 a catlang a tlangtar headline lawng khi rel loin a chung tiang a bih khomi le a muru tiang a kheng khomi careltu ti kan herh. Media timi ah hin a dikmi lawng te an ṭial ko. Nain careltu nih relzia rak thiam lo ahcun phundang pin a kal khomi si. Cucaah media he kan hman thiam a herh. Media cu an an theih cio ko, kan theih cio ko nain kan rak i palh tawnmi cu a ṭial ning a dik lo. Cu bantukin maka lei kap in cun a ṭial ti bantuk khi a rak um. Mah kha media nih a rak i tinhmi si loin careltu nih mah tin rak i koih le carel zia kan rak thiam deuh lo caah a si. Cucaah cun ca he tam deuh pi kan rel i zei kan ti cu a zapi huap in miphun teng nge zong siseh zeipaoh a hmemi ruahnak ngei loin ruahnak kau deuh pi ngeih khawh hi kan i zuam si cun media nih hin Chin miphun hi a ṭhancho ter khawh ko lai ti zumhnak ka ngei. Si si. Tha ka lawm tuk na caan lio ah caan tampi na ka pek caah hmailei nan rianṭuannak ah Pathian nih lam in hruai ko hna seh. Kan i lawm ve caan na kan pek ve caah. Okay. Caan saupi ṭhennak.